Jotono lamsogo ani katal video chung tini hingke kok borok BA third semester ni major paper 6 ni all unit ni 12 mark je nangkukmani omorok no chung cherei nailainai. Poilani question tongo hachuk khurio 1 kothumaiung ni koyafang suidi. Chung omoni answer suina thangka hingke hachuk khurio je poilani simi paithak jora mane hachuk khuri ni 1 kothumaiung o poilani simi paithak jora je chung oro manmani tamo wngkha te oroni je character rok sabo omorok no chung cherei naiye ma suinai. 2 number o tongo hachuk khurio 1 kothumaiung ko noreni tongorung suidi. Hingke chung noreni tongorung suina thangka hingke hachuk khuri kothumaiung no poriui ma nailainai. Omono suina thangka hingke chung bini tongmung chamung bahaijak bini gorung no chung oro khurchawi ma suinai. 3 number question tongo hachuk khurio 1 kothumaiung o mado bini tongorung suidi. Mado bini tongorung suina thangka hingke chung taising sama haino hachuk khurio kothumaiung 1 no chung poriui ma nailainai. Pori naiye je bini tongmung chamung bahai omono chung oro khurchawi ma suinai. 4 number question tongo Sudonwa Debormani sinimung suimung naharmung te uansukmung suidi. Hingke oboni jodi norok answer nangkha hingke ani o channel o rijak tongo nawi mano. 5 number o tongo rung 1 kothumaiung ni koyafang suidi. Hingke chung omoni koyafang suina thangka hingke o bahai no rung kothumaiung no poriui kaham khe cherei naiye oro tamo kok khurchajak tong tamo swrungmung tong omorok no chung oro ma suinai. 6 number o tongo rung 1 kothumaiung o buboni tongorung suidi. Nairising buboni tongorung suina thangka hingke chung saimano bubon khuruksa ruwajani basambari mane chamri tongmani hingke bo pore last o hingke bo kobor ongo hingke bo tamoni kobor wngkha omorok no chung oro kaham khe cherei ma suinai. 7 number o tongo Nandakumar Debormani sinimung suimung uansukmung te naharmung suidi. Hingke obo jodi nangui tongkha hingke oboni answer o channel o rijak tongo habui nai mano. 8 number o tongo Srikanto 1 kothumaiung ni koyafang suidi. Chung omoni answer suina thangka hingke Srikanto kothumaiung no kaham khe pori ma nailainai. Hingke chung oro mano Srikanto kothumaiung o Srikanto hinui khuruksa tongorung hingke bini baiya wngkha Indra bai tongui no bo kwbangma swrung wngkha. Chaya lama kaham lama joto Indra bai tongui no bo swrungo oborok chung nugui mano. 9 number o tongo Srikanto 1 kothumaiung o Srikanto ni tongorung suidi. Chung Srikanto ni tongorung suina thangka hingke kothumaiung no ma pori phionai. Hingke kothumaiung no porikha hingke no chung oro nugui mano kothumaiung o bini baya taisingje samani Indra omtui hai Annodadir hinui khuruksa ekdom borok kaham bobai rok malaio hingke bo Gohor Ali hinui khuruksa tongo bini rwchabmung rogo kwlukjak khai mano bono. 10 number o tongo Shemlal Debormani sinimung suimung uansukmung te naharmung. Hingke omoni answer nangui tongkha hingke ani o channel no rijak tongo nangkha hingke ang description no rwui rwano. 11 number o tongo kothumaiung tamo bini darlok no phunukmari ni bisiktwi cherei suidi. Hingke oboni answer bo oro no rijak tongo ani o channel o norok nangkha hingke nawi mano. Kha khlaio oro je question khurchajak tongmani oroni 50% ani o channel o rwjak tongna answer norok nana hingke nawi mano. Hingke jotono hambai o video no paisaknai tongmani bagui te je subscribe khai korok subscribe khai tonidi kwtal video manna bagui omo tui hai.